Üle 10 aasta tagasi koostasime me Andres Toodega raamatukest Narva linnusest ja Ivan Korodi kindlusest. Ja materjale läbi töötades sai meile selgeks, et meil on küsimusi rohkem kui vastuseid. Aga uurimuseni või uue uurimuseni linnuse kohta jõudsime alles 2 aastat tagasi, kui Narva muuseum sai rahastuse Euroopa Liidu regionaalarengu fondist, et renoveerida Ida-Tiiba ja siin seal avada Narva linnuse avastuskeskus. Siin pildil näete siis Narva linnus 1986. aasta seisuga, kus Ida-Tiib ei ole veel teiste tiibadega ühe kõrguseks laotud. Aga peale rahastuse saamist sai meile selgeks, et on vaja läbi viia uuringud. Õnneks saime selleks raha Kultuuriministeeriumilt ja leidsime ka uurijad ning uuringu kasutajad olid meil juba omast käest võtta nii projekteerijate, uue püsiekspositsiooni koostajate kui ka teaduskäibesse Narva muuseumi toimetiste ja konverentsi näol. Tänases seisus on siis Narva linnus suuresti restaureerijate nägemus keskaegsest linnusest. See tähendab seda, et teise maailmasõja järgselt valitses restaureerimises arusaam, et valitakse välja üks ehitusele sobiv periood ja vastavalt sellele perioodile hakatakse siis ehitust üles taas ehitama. Siin on siis näide sellisest ideaalsest konvendi hoone tüüpi linnuse peahoonest, milliseks ta siis tänasel seisul Narva linnus on saanud. Aga tänaseks on restaureerimises arusaamad muutunud ja oluliseks on muutunud kõik kihistused. Seega seisiski meie ees küsimus, et kuidas panna linnus rääkima oma ehitusloost ja kuidas väärtustada eelnevate põlvkondade tööd. Üks näide on selleks arhitektuurikonkursi võitnud töö 2 sõpra, kus ka võhikule on selgelt näha, et mis on vana ja mis on uus lisandus. Neile küsimustele, mis ma eelpool esitasin, aitasid meil vastust leida põlvkondade ülesed uurijad. Esiteks vanema põlvkonna esindaja Kaur Altoa, kes on kunstiajaloolane, ja noorema põlvkonna esindaja Villu Kadakas, kes on ehitusarheoloog. Ja annaksingi siin nüüd sõna Villule, et ta räägiks uuringu eesmärkidest ja tulemustest. Palun. Et fotol on Ida-Tiib pärast 44. aasta pommitamist, enne restaureerimist. Hiljem 70-80. Aastatel seegi, mis te siin näete, osalt lammutati ja lisati sellele tohutuskogusest sementiga laotud müüri ja raudbetooni. Et kahjuks see tegevus jäi sisuliselt dokumenteerimata, mis tõttu nüüd oli projekteerimise jaoks hädavajalik müürid kaardistada. Et kurioosse näitena leidsime Ida-Tiivast mõned keskaegse portaali koopiat, mis on paigaldatud kohtadesse, kus ei ole kunagi mingisugust ukseava olnud, ühtlasi selgus, et välja on lammutatud mõni täiesti hästi säilinud ukseava lihtsalt selleks, et see asendada arhitektuurselt ilusama uue raidkivist ukseavaga. Et noh, sellised praktikad isegi 70-80-ndatel restaureerimises muidugi kummaliselt ja ei pea seletama, kui palju see on moonutanud ettekujutust Narva, mitte ainult siis linnuse ehitusloost, vaid ka sellest, et kuidas need ordurüütlid reaalselt seda kasutasid. Ja
kuna dokumentatsioon on nullilähedane, mitte ainult selles osas, mida tehti, vaid ka selle osas, et miks tehti, siis on ainus võimalus see kõik otsast peale kaardistada. Need müüriõmblused, avade, jäänused eri aegadel erineva kivi valiku ja käekirjaga laotud müüripindade kontuurid tehti kindlaks ja kanti fotodele ja joonistele, et siin kohal ainult hoovi fassaad neid siseruume ei hakka näitama, sealsed pildid on üldjuhul palju tehnilisemad ja ilmetumad. Siin on jah siis eristatud sõjajärgsed, sõjaeelsed müüripinnad, 18-19 sajandi parandused ja ka algsed keskaegsed, mida nagu selgus on ääretult vähe säilinud kõigi nende sajandite tulemusena. Ja sellest hoolimata võttes võrdleva analüüsi jaoks abiks ka siis ajaloolised joonised, paarist viimasest sajandist neid on, ja fotod, oli põhimõtteliselt võimalik kindlaks teha terve tiiva ehituslik kujunemine. Muinsuskaitselises mõttes saadi teada, kus paiknevad tegelikud väärtused, mida täpsemalt siin üldse peaks kaitsma ning et kust näiteks saaks läbi murda, läbi nõuda ajal laotud müüri, et viia läbi sealt ventilatsioon või rajada mõni ekspositsiooni jaoks hädavajalik uks. Ja museaalses mõttes saadi lähte info, et linnus ei oleks ekspositsiooni jaoks, vaid visuaalselt efektne, kuid sisult tumm dekoratsioon, vaid et saaks rekonstrueerida tegelikest fragmentidest tervikut, panna see esmapilgul nähtamatu fragmentidena säilinud ehitusajalugu ennast näitama ja kõnelema. Aitäh! Nagu öeldud, siis oli see Narva muuseumi jaoks elunägu ideaalis ja enne uurida ja siis tegutseda. Täname, kes projektis osalesid ja täname samuti rahastajaid. Suur tänu teile! Aitäh teile! Ja. Nii.